wngnai abai. YouTube channel kwbangma tongmole aborok phai sanai. Bwtwi phano minister kam khaiya, bwtwi MLA kam khaiya, nai nai di Tiprasa channel rok maximum Tiprasa neta rok birudde. Khor Tripura chaloknai ki Tiprasa chalokba Manik Saha. Bini bai kung kok kwrwi. Ang onek neta rok sa tok ta nai di amtwi khobor hai. Karon kuno channel, kuno news channel, kuno potrika abo thangwi bwsai vote riyai. Aro jonogon se vote rinai. Tangwi ang a media bai a khobor ni kagoj bai thwngjagwi tongnai. Feeling phalang montri nangya, omo hai Animesh rokno chini Tiprasa rok, Tiprasa bo. Omo tei hai mili malang kok sawi samung chukya no vote rwnai de. Question. Animesh, Tiprasa rok nono vote rwnai de. Nijeni khao swng naidi, nije sak sakno uansuk naidi. Number one, chini Tiprasa rok chajaya twi phano nono loge roi ma tongmani khe, twmani bangwi Animesh sai mani. Number one khe bubagra no hamjagwi, bubagra ni mwkhang naiwi si nwng vote pass wngwi. Soino sanai. Oino party khaidi. Jog jog nwng vote bachadi, nwng pass wngliya te. Chini bubagra no respect rwwi mwkhang naiman bai si nwng vote pass wngno. Bolong montri mano. Bode nwng media no kutuk tongphai, YouTuber no kutuk tongphai. Taksa nwng saimaya. YouTuber, media rok tongwino chini Tripura ha current kwrwi, twi kwrwi, jaga kwbangma no tongkho. YouTuber rokni bagwi, social media ni bagwi no jekunu problem wngla hwnkhe sai mano chini Tiprasa rok. Rondi Tiprasa oino dopha bai lama kasai bujakha, hoitino chini Tripura hani Tiprasa rok sai mano, oro hai wngla ha, oro mungsa chini Tiprasa thwngjakla ha hi. Nwng sai maya de. Social media tongwino nwng chini Tiprasa bai nwng sinijago, bono kaisa nwng muito nadi. Aro phaiwi na, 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 chenge sama bangya, Animesh. Nwng tabuk jora social media ni power sai maya, YouTuber ni power sai maya kho. YouTuber re social media phai de vote rwnai. Tiprasa public si vote rwnai pho bono. Tiprasa public le nono vote rwnai de. Sadi. Tiprasa public song. Chini Tripura ha ni Tiprasa rok vote rwnai de. Oino dopha noble chwng kutung maliya, chini Tiprasa neta noble no kutung ma phu. Oino chini Sir Ranjit wngthwng, chini MLA wngthwng, dophani bagwi samung khainai Tiprasa public bai de bo honjak, haya honjak. Dophani bagwi samung khaya. Thansa wngya no se chwng ba homble. Social media rok ba, YouTuber rok ba. Bo de nwng chajak yang tong. Chini Tiprasa ni bagwi, accord ni bagwi jotono thansa khe party no torjayawi Tiprasa kaisa phunugwi chwng Delhi o Jantar Mantar o chwng salainai. Hothani o thangmayani bagwi si YouTuber ba social media ba kutuk ble. YouTuber rok, social media rok ba kok sa ble thansa wng sidi hi. Amra Bangali dress chumwi hing tongmano ble thaisa nwng sai mano. Bo se nwng chajaya hai khe kok sai tongo. Animesh, kaisa nwng bolong montri, lekha kwrwng, English, Hindi bebak no nwng mano. Tiprasa ni bagwi twma khaima kha. Kaisa party o besibak nwng gwdwk tongmaya. O party no yakawi tei kaisa party o thangani. Bo twmani bagwi, nije family ni bagwi, nije bohok ni bagwi. Kaisa jaga party o gwdwk tongmaya bo. Party yakawi tei kaisa join roinai. Lengkas nwngba party khaijak, lengkas change khaijak. Politics kwbangma no nwng thwng phaijak. Tiprasa rok sai maya de. Bo de chini social media, YouTuber no nwng haya sai tong phai. Channel rok, omo tei news rok de vote do phainai ho, Tiprasa public vote do phainai phi bono. Tiprasa public le vote do nai de nono. Tai pro satwi ang, Maharaja ni mwkhang naiwi si Tiprasa rok nono vote rogo. Wansok di bono nwng. Kaisa, for example, nwng to sai manai. Nwng to sai manai, bolong montri se tang ba. Bolong ni mayung kotorma tongya de, mayung kotorma. Boni bokhrogo swksa si brain, mind boni. Borok mwnwiso baisi jepalma khaijak tongo. Alang's kotor. Hai phasi. Same bo hai wansokmani nwng. Same wansokmani. Ar nwng bolong montri wng tongwi de. Bolong montri khaiwi nwng. Nini wansokma, nini mind rogo. Nwng kom wansok khana hinwi ang kha kha o. Bolongo to okhini no mwkhra bo tongo, tei mayung bo tongo. Kwbangma no bolongo to bebak no tongo. Boni se montri hinkhe ba wansokmani bo, bo ba chongnai rok belai khwnathok khe chong rok ha. Rodi chini Animesh takhuk, nwng wansok di kaisa. Nwng bolong montri, bwmwng bai montri bai belai khe mwchang ha. Kaisa bolong to posu pokhi kwbangma tongo, mwkhra tongo, bebak tongo, mayung, jekuno bolong to tongo. Same bolongni posu pokhi ba januar rok wansokmani hai khe nwng wansok, same nwng bolongni je posu pokhi wansokmani hai khe nwng wansok hai se. Hani bagwi le chini Tiprasa public rok bolong montri no chong rok namle. Nini mind aswk khe wansok pai hwnkhe. Nwng English kwrwng, Hindi kwrwng, talent gwnang, Tiprasa nono respect rwo. Hai phano nwng kok sate, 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 bo kogo thang pai, bo jaga sok pai, bono nwng control khaina rwmaya. Tiprasa le nono vote rwnai de, nini sak sak no nwng wansok nai khe rwdi hai se. Bo si YouTuber, media no haya sai tong phaibo, oino dopha no ble homaliya pho, are nini kaka tong ble, Rajesh Tripura, bono khe nwng kaham hosinai, buini basa bai kok sanai no khe nwng, ar nini susu tongo, Rajesh Tripura, bono khe nwng kaham hosinai. Bangladesh ni yang daiwi kok sanai no khe nwng. Are nwng aro sai tong phaikha. Nijeni dopha no ble hoya, haya homaliya pho. Are nwng nukya de ba? Chwrwi chwrwi wi chwng. Chwrwi chwrwi media rok. Oino dopha no Bangladesh go back direct direct honai rok no. Nwng nukya chajakliya nwng khe. Kaisa nwng wansogwi kok sadi. Tiprasa bai nwng bai khe hamjaknai. Kaisa nwng leader wng tong twtwi. Samung naiya aje baje. Ai kok sama bai ya haisi. Kaisa jaga nwng kwdwk khe tongmaya haisi. Kaisa party o nwng kwdwk khe tongmaya. Party yakawi tei kaisa join rwnai. Chini Tripura ha no hamjaknai. Bono se chwng montri ma rwnai. Kok rwngma bai. Buino bande mani rwngma bai. Bo montri wngya tang dino. Man wngna nangnai, man. Chwla wngna nangnai. Bono se chwng Tiprasa rok montri roi bo rosnai.